Naimbagang zapam, dati man ti programa toyag mula gapit, pong nagmay, ti dati matlangap stasyon ti radyo 1143 DZMR, laglagapin nyo dati ng stasyon ti radyo kat membro ti KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Katagiti amin nga da, katagiti kwerdas ti radyo da, kumusta, katagiti adamot, katagiti online, iti dati matlang 1143 Facebook live account, naimbag nga agsapayo. Anya ti makunam, iti agda mga mapaspasamak, iti aglawlaw, may panggapiting edisyon ti na dumaduma nga lugar. Makatawanan kapsat iti makunkon nga Ukraine and Russia war. Kat naapektaran tintero nga lubong, daytoy awan kaus-uskan nga gubat. Iti dua nga nasyon. Kat amutay mo't nga naapektaran tayo amin nagsagaba iti milyon-milyon nga Ukrainians. Gaputa awan ti kuryente da, adu dagiti natay, gaputa awan ti kuryente kat below negative zero kat marigatan dagiti duma lalo ta ijay nga luglugar kat siyempre awang kuryente narigat nga talaga. Aya, Russia nagsagaba ka di. Nya ti makunam kabsat. Iti gubat nga isuda iti nang gubat. Wen nagsagaba da ka di. Amok ka nagsagaba da. Gapo dati economic sanction nga impataw iti United Nation. May isang agapong ang imatog iti presyo iti petroleum products. Ken na dumaduma nga basic commodities. Iti buong nga lubong kapsat na apektaran tayo dito. Ibagato yun nga may isang major contributor iti economic problem iti aglawlaw kang runa nakadigit third world countries kat maibilang iti Pilipinas iti data. Ti singgalot iti Israel ken Palestino ken Palestine kat taging gaita kabsat so ti urayin tayo nga mapasamak kat taging gaita ulitek iso paylat ti mapaspasamak ita tauray idi during the Old Testament malagipyo. Jayga po no apay nga napapatay ni David ni Goliath Pilisteo. Dagitoy nga Pilisteo kinarit da iti kampo dagiti Israelita iti unos ti 40 nga aldaw. Malagipyo day inaldaw binigat nga mangkarkarit da ito nga Goliath Pilisteo. Kunahan iti sungad mabasa tayo kakabsat iti panakaibagan ni David nga umay ka nga makiranget kanyak. Si kakampilan, malagipyo data? Si gagayang kan si pipika, ngam sangwan ka itinagan ti Apo, aman nakabalin amin na Diyos, ti armada ti Israel, na kinarit mo. Ngam kabsat, clarification ha? Okay, ulitek, clarification, and clarification. Daytoy nga teorya, ket agdamang iti daytoy yung batlang panahon nga modern day Palestine, maybe, from the ancient Philistine. Ngam saan pa lang widely accepted views dayto katagda mga debate aging gaita. Ngam tigandat ko itakabsat nga mga ibagay ti dayto nga singgalot agsibot ta aging gaita agpipinatay da pa lang iti Israel ken Palestino, the Palestine. Inya kadiya dagito nga paspasamak nga gubgubat. Okay? Alright? Anya dagito nga gubgubat aya day taman ti pagsasaritaan tayo nya dagito nga gubgubat ken mapaspasamak ti aglawlaw denggen tay mampay dayto nga kanta kalpasan na kabsat kay ket subyanan tayo dayto nga panagsasarita tayo may panggapti anya ti mapaspasamak iti aglawlaw ket anya mo iti panangi banag mo ken araramidem nga panangisagsagana ka iti mapaspasamak nga road aya denggen tayo dayto nga kanta. Kenapo agbalay kita ito et iso parmeken dati di munyo ikanta tay tuti balay gi Kristo aring ada kenapo balay gi kenda tay napili di munyo na parmek kita lubong makita na nga kenapo agbalay
balay to ket isu parmeken na ti demonyo ikat tatay to ti balay Kristo ari ada ken hapok balay ken datay napili demonyo na parmek kita lubong makita na nga ken apo agbalay gitay to ken isu parmeken na ti demonyo ikat tatay to ti balay Kristo ari ada ken hapok balay ken datay napili demonyo na parmek kita lubong makita na nga ken ako agbalay gitay to ken isu parmeken na ti demonyo ikat tatay to ti balay Kristo ari. Agyaman tayo kakabsat, itiday nga kanta. Wen, no kalukulukat mo lang ti radyom, dagiti kwerdas ti radyom kan dagiti awan ko kwerdasan na nga nakakabilatan ti 1143 DZMR, kablawan kayo amin kat ni Apo ti mang bendisyon kada kayo agyaman nakti kay panagdingag. Laglagi pa tayo nga tayo nga sasyon ti radyo kat membro ti KBP kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Itay, nadakamat tayo kakabsat, itay mang rugi tayo, anya ti makunam, iti aglawlaw, dagiti gubgubat, kat nay, pasamak na dito yung aging ganid. Iti Turkey can Syria can other countries nga makapadpadas iti dito yung agong ganid. Anya dagiti napaspasamak ka didi gubgubat. Saan tayo tukitaan to, nyamot ti isibagbaga iti Biblia ken anyamot ti makunam nga agdengdengeg ita dagiti paspasamak ita whether you are a non-believer or you're a believer nga mamati kini Apo Jesus. World War I in 1914 and 1918 kat millions of soldiers kakabsat ken other civilians ay kat naapektaran di World War I. Sumaruno nga amutay nga dadayto nga gubat kadya Russian Revolution idi 1917 to 1922 nagatidog dayto kakabsat. Dayto kadya mauwagan nga social revolution. May kaloy so dayto World War II nga may isang kagagrabyan nga war daytoy over 60 million casualties, 60 million kakabsat. May kapat, iso dito yung Chinese Civil War din 1927 until 1949. Nagatidog, dagito nga gergera. Korean War, number 5, is in 1950 to 1953. Dahito kat pakaibilangan iti North Korea. Siyempre no ibagbagato yung dagito yung gergera kakabsat at dan dahito Russia, communist countries or communist revolution ken kastamot iti pakaibilangan ti Amerika. When? Vietnam, kasimot lang. Pakibilangan ti China communist and then Russian communist versus, mga versus, no di ka timulong iti Amerika. Okay. 1995 dahil until 1975. Gulf War in 1990 to 1991. Okay? Kat ti ongoing war ita, iso dahil makungpo natin nga Ukraine and Russia, may sapay lang nga tawen ngam datay devastation kat nakakaskasang ikumpara kadagiti earlier wars nga nadakamat ko nagatidog manong nga tawen nakatatidog nga tawen kan daytoy kurang pay hindi pa lang after 6 months daytoy nga war the devastation nga napasamak ta Ukraine kat nakakaskasang. Anya pikapsat iti may isang pangkitaan tayo iti urayan tayong gubat nga mapasamak kay amutay madaytan ni di na minsan nga tawhen urayan tayo dayta ngay nga rumor kuma wenno agbalin nga may isang giyera daytoy Taiwan and China nga pakaibilangan metlang iti Amerika. O kapsat amutay dayta nga uray ti agdama. Okay? Imay dati Secretary of State, okay, Secretary of Defense ti Amerika. Idi kadayto lang kadayto nga Domingo. Tapnon inaugurate na dati additional nga 5 kung mga bases nga airport
nga adda kadagiti amin nga airport unham nga amin kadagiti dadto mga napili nga airport ditoy Manila nga datin adda ti 5 so nanayunan man ti 5 kahit nasawon di sangapulon anya ti epekto na daytoy medyo kabutbuteng kada tayo daytoy gaputa kahit nasawon dagitoy nga kagamitan eroplano ken warplanes ti Amerika adda kadagiti airport tayo nga naiwaras kadagiti naduma-duma nga probinsya dito'y Pilipinas kang runana ijay Palawan at damot dito'y Cagayan ay kakabsat so magmamanong haluglugar ket nakabuteng da ito'y kakabsat iti kasasaad tayo iti may panggap da ito'y relationship tayo ti China ken iti Pilipinas ket amutay nga ni Presidente Marcos ket naggapu iti Beijing recently. Gito'y American people, officials, kung natin malangin, umay damo dito Pilipinas. The Vice Presidente, the last year in May, kat napan ni Palawan. Kat nukit kita, kaslang ay, kasla agur-uray tay laang matno, anya ti mapasamak iti China versus America. Kapsat, ti paggandat ko no apay nga ibagbagak daytoy wenhang ko nga ibagbaga daytoy ditoy istasyon ti radyo tapno laeng adda ti information nyo. No. My intentions ti gandat ko ket kitaantay no anya ti ibagbaga iti Biblia. Ken siyempre kayat kumot nga pamas pasengkedan ti panamatiyo nga agururay tayo kadagiti gubgubat kadagitoy ta isumot ti sagudayan ti Biblia ket santay nga maliklikan dagitoy. Anya pay kapsat, okay. I hope that you understand what I'm trying to say. Anya pay kapsat iti maysa nga ururayen tayo so dati maysa nga gubat daytoy Iran and versus Israel. Kat ururayen tayo daytoy nga mapasamak ket maysa daytoy nga kadakkelan nga panakatungpal a sagudayan iti Biblia manipud iti libro ni Ezekiel nadakamat tayo daytoy iti last year maysa daytoy nga gubat nga pagtitipunan danto laang dagitoy Russia, China or whatever and Iran or Syria or whatever kapsat ngam kahit ko lang nga ibaga nga dagitoy wars nga dagitoy gergera nga dagitoy ket naipadto uray pay kin iti libro ni Ezekiel ngam saan ko nga ikan iti nasapa nga assumption ngam nagdakkel iti posibilidad na nga nangruna kapaspasamak na nga rud dayta nga gingganad kapaspasamak na datoy gingganad dita Turkey and Syria. Amo tayo nga ti Syria ket allied countries ti Iran. Ket kunada nga dagitay limapag nga eroplano aya dita Syria from Iran ket kargamento nga mausar ti panggubat allegedly kunada. Ngam dagitoy dadumang Israel kunada ay dagitoy di panggubat kunada. Kapsat amo tayo nga nang offer iti Israel iti rescue team ta isuda lang ti adda dati very sophisticated rescue capabilities manipod ti Israel ngem di nga kinayat ti Syria gaputa adda nga rod daytoy nga bilateral relationship iti Iran ken Syria ken uray pay kadagitoy lang nga bulbulan kapsat ay ket linaplapdan ti Israel dagitay deliveries dagitoy dadto mga missiles kunatay man lang ken panggubat nga luglugan ket binombat ti Israel. Mabasa tayo data you go to YouTube. Ulit kakabsat ibagbagak daytoy tapnon maysa mabalagan tayo ken ammo tayo no anya ti mapaspasamak ita ket anyamot iti sagudayan iti sauti apo. Iso nga adapay kidi ti maysa nga pangikarkaragan tayo ken pangisagsaganaan iti bagitoy. Kakabsat. Ulit ka saan ko nga impanggap dayto nga ibaga tapno lang adda ti information nga ibaga kada kayo. Ang rona dito istasyon ti radyo tayo. Nga magdama nga mapaspasamak ti gangganad ag-rescue grabe. Now it's reaching to 22,000 to 23,000 on counting pay kakabsat nagadupay lang tinapukaw nga saan da uno nagaburan nga tattao ket aging gaita may kalimang aldawan saan da pay nga totally nga na rescue na ala dagiti dadto mga napandagan kadagiti residential buildings.
Amuyo nga dita Middle East, no pay, siyempre, datay nga nagtrabaho dita Middle East, amutay nga dito Middle East, the Turkey kat karaman mo ta Europa, and then part is Asia. Akas may isang arkitekto, damat experience na yun dito Middle East, nga nakapagtrabaho. Awan launay tigang ganid dita nga luglugar. Ngam aday tigang ganid, idi 1999, anaudi nga earthquake, iti Izmit City, iti Turkey. At itala nga mabalin nga adati kagagrabyan nga gangganad dita, kat adamat na tay gangganad nga mapaspasamak may raman ti Turkey, gaputa adati gangganad kadigiti kabangibang nga nasyon. Anya tinapasamak nga talaga kakapsat. Nuapay nga kastalaunay iti devastation. Kat catastrophic ko na dadagiti daduma nga napasamak. Anya ti aramiden tayo. No, umay kuma dito ayan tayo dato nga kasto nga klase. Anya ti aramiden. Anya ti panagkunam nga mapasamak ti aglawlaw. Ken dagiti building kadagiti patpatakdir tayo. Hantay mo nga daw dawat ti apo. Ngam agsagsagana tayo. Nakasagana tayo dapat. Kasano tayo nga malapdan daytoy no adda ti gangganid. Ti problema kabsat nga napasamak. Kat kinitkitak daytoy kinitkitak akas may samak nga arkitekto ang agipatpatakder. Tinagbalin nga problema da dito Turkey and Syria iso dito mo awagan nga building code. Kadagiti third world countries, dito ti problema ta kurang tayo ti panangitungpal, ken panangipatungpal dito mo awagan tayo nga building code. Wano dito building standard. Kunang ngamin dagiti owner, gastos launay ngamin dito. Iso nga dagiti building tayo, substandard da. Kat kunamot dagiti implementor from a different building officials nag-violate ngamin dagita nga building owners. So nga kaslangay awan iti police powers da dagiti building officials tayo gaputa ipapilit mo ti owners. Kastoy ngamin ti kayat ko dita. Kahit ko ti makatipid. Okay. Awanin sa nga masurot da jay construction procedure, da jay design ko ti structural engineer, da jay ko mga design ti structural analysis, hanin nga nasurot. No in-require kumamot iti building officials nga maadaan ti soil analysis tapno amumot ti structural engineer nga basian na iti structural calculation na awanin ta basta gipataader tayo latta. Okay. Do dadagiti building officials tayo ita nga i-require dan no 3-story above masapul nan iti soil analysis ket no awan dayta sanda nga approvan iti building permit mo no agala ka iti permit. Kakabsat nga adda kadagiti luglugar nga adayo basit makipakpakaasya kada kayo akas may nga arkitekto nga ag-comply tayo man dati maawagan nga local building code. Santay ko mga baybayadan dagiti building officials tapno lang may patakder dagiti patakder tayo. Kakabsat daytoy Turkey ken Syria ket may nga lesson daytoy. Anya ket sabi ko mata awan ti masaksaktan ori ka dagiti building officials ta damat dagiti building officials ngamin nga talaga nga nabayag dametten masapol nga masukatan iti baro gaputasan pay magarod nga di manon datay ngudo nga talaga iti panagtrabaho na ay kikasapulan kaya lang dumawat tayo titulong kadagiti local officials nga ma-implement talaga dayto mauawagan nga building code. Isu dayto tinagbalin nga problema ti Turkey ken Syria. Dadi implementation iti building code. Tangamin, awan matlaunay tigang ganid di tangaluglugar. Iso nga dagiti structures, dagiti structural integrity, dagiti building dita na isakripisyo da. Iso nga kaslat tay narbala nga hollow block ngay tinapasamak nga awan tilanlandok na. Ngamang kumibaga nga awan lanlandok na. Oo. No kitaan tayo, ikumpara tayo, anya iti napasamak iti earthquake, ijay Japan. Dito nga napasamak dito earthquake dito Turkey 7.8 magnitude.
napigsa kabsat nga gangganid dito. Ngam, at dayti gangganid di Japan, idi March, I think that March 11, 2011, when iji Tohoku, Japan, earthquake, kat nupay compliant da dagitoy nga hapon, iti panangi patakder da kadagiti building da, dapay actually ti shield nga inaramid da, ngam gapot ti tsunami, ay nayanod amin nga patakder, napiktaran, nagadumot lang iti natay kakabsat. Iso nga, nadaduma, adamat na gito yung nga paspasamak nga dito, mat ibaga nga, well, Japan is compliant and very, very strict kakabsat. Ang dumteng nga talaga ti tsunami, datan, oray no jay patakder mo ka naglagda, oray mampay kat balay mo nga na ipatakder mo kat nagkapigpig sa ngam no layos mo ti umay awan latat ti kalaban tayo. So nga, apay nga ibagbagak da ito'y ay kikitaan tayo ito no. Anya nga talaga ti ibaga ti Biblia. Da kayo nga da kadagiti banbantay. No, saan nga safe ti nagtakdaran ti balayo, itan ti gundaway nga agplano kayon nga iyakaryo kadagiti balbalay. Umasidag kayo kadagiti local building officials, dagiti dito ti gobyerno tayo, ta evaluate dati structural integrity dagiti balbalayo. Gagayam kan kakabsat, dagitoyen ti sagudayin iti Biblia nga umay ti kastoy nga paspasamak iti mauding aldaw, datayo nga dati relasyon na ti Apo, ay kat datay kumati santay ko mga masmas daw no umay dagito nga banbanag nga pagilasinan. Anya ti sagudayin iti sao ti Apo. Manipot iti Mateo 24, kunana dito'y adalin nyo ti sursuro, maadaw iti kayo ti igos. No agugot ken agrusingan dagiti bulong na amuyon nga agbaliwon iti panawin. Kastamet nga inton makita yu ti amin dagitoy amuyon nga asidigen ti tiyempo ket dandanin mangrugi. Laglagipin nyo. Ama pasamak to amin dagitoy sakbay amatay amin na tattao iti daytoy akapututan mapukaw ti langit ken ti daga ngem pulos adin to mapukaw dagiti saok. Anya pa iti kunana ti Mateo 24:5 agana ti 8. Okay, mapantayo agpangato tayo ngamin day nabasa tayo kat Mateo 24:32 kan 35. Kanya ti panagkunana dito pangrugyanan lang ang amin dagito iti panagsagaba akas iti panangrugi iti panagsagaba iti agpasngay. Adon to ti umay ket aramadin dan to tinagan ko akong kunada siyak ni Kristo. Kahit adun to ti alilawan da. Mangagyon to ti arimbangaw dagiti agdadangadang ken damag nga maipapan ka dagiti dumapay nga gubgubat. So dato yung kakabsat, tagi gubgubat nga mapaspasamak. Ngam di kay agdanag. Masapol lang mapasamak dagito yung di na kaya nga sa uwan nga dimteng ti panungpalan. Aggugubat dagiti nasyon. Agriringgorto dagiti pagaryan addan to bisin ken gangganid amin a lugar. Ilipas tayo dito. Mateo 24:37 ken 39. Kakabsat. Nakasagana ka di? Nakasagana ka di? No dumtang dagito nga paspasamak akas napasamak iti tiyempo ni Nue kastan tumet iti mapasamak inton umay ti anak ti tao. Kas kadagiti aldaw, sakbay, iti layos, nang nangan naging inom, nagas-asawa dagiti tatawa, gingga, iti sisirek ni Noe ti daong, di dangaam mo. Iti mapaspasamak, agingga, idi imay ti layos, nang yanod kadakwada amin, kastan tumet ti mapasamak, inton umay ti anak ti tao. Kabsat, dinakamat ko da ito'y, nga gubgubat ken gangganid, tapnon mapasingkadan tayo, dagitoy nga sinao mismo ni Apo Isus. Nga dagitoy kat umayda nga masan ka nga agdanag. Nga masapul nga mapasamak dagitoy ko na ni Apo Isus. Masapul nga mapasamak dagitoy ngam di na kaya nga sa uwen nga damteng ti panungpalan. Naglawag kakapsat. Anya ti makunam. Anya matiar aramidem. Anya ti panangisagsaganam iti bagim pamilyam. Kan iti aglawlaw mo, iti iglesia nga ayan mo. Sapay ko ma, tunggal may sa kadatayo,
akas maimatangan tayo amin dagito, mangmangag tayo dagito nga gubgubat in wars and rumors of wars. May sagana tayo kumakit, amu tayo kumatisa sa uti Apo. Apo, si katikamang mi, si kaapo Dios, ti panungpalan, ti amin nga banag. Dumteng man itingot mo doon na dahito nga lubong, Apo, agyaman kami ta mapatalged ken mapasingkedan dagiti panamati mi. Saan mi kayat, Apo, nga maupay kami kadagiti nga banbanag no diket, Apo, makita ko matibiyag mi nga natalek, nga agserbi, mga mo, mangsurot kadagiti pagayatam. Idaton mi tibiyag mi, dahito iti dawat mi bagapu tinagat ti Ama Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Kapsat, agyaman nakting kay panagdingag inton umay nga Sabado, mangbasa tayo tupay kadagiti na dumaduma nga bersikulo ket kitaan tayo nga pangbalanse dagiti paspasamak ti aglawlaw ket anya ti sagudayan ti Biblia. Agyaman nakting kay panagdingag bong lagmay ti dayto malang programa ti Agmula Agapit. At sikapin nating mapukaw ang damdamin ng bawat isa sa pag-ibig sa kapwa at sa paggawa ng mabuti. Hebreo Kapitulo 10, talatang 24. Ano ang naidudulot mo sa iyong kapwa? Kapag nakakausap ka, umaalis ba silang may kimkim na galit sa puso o may bagong ngiti sa mga labi? Kaibigan, sa iyong pakikisalamuha sa kapwa, pwede mo silang maapektuhan. Kaya nga dapat bantayan ang dila. Gayon din ang lahat ng iyong mga ginagawa. Isipin kung ang mga sasabihin mo ay makatutulong. Kung hindi, ay mas mabuti pang tumahimik na lang. Gawin ang lahat ng bagay na may kalakip na pagmamahal. Ito ang halimbawa ni Hesukristo. Kaya naman, lahat ng mga taong lumalapit sa Kanya noon ay napagpala. Ito ang 1143 DZMR Missions Radio. Napapakinggan mula Santiago City, Isabela at sa buong mundo sa www.febc.ph sa pamamagitan ng Bitstop Computers. Nabannog ka kadin? Kaya't mo aya iti uray basitlaang nga kapya, kental na iti biyag? Agdengeg, iti ranyag tinamnama. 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 Anya iti suot mo, anya ti handam para kadagiti bisita. Anya dagiti kanta nga ipatukar mo para ti seremonya. Sumagmamano lang dagitoy nga saludsod iti sangsangwan ti maysa nga balasang nga agsagsagana para ti kasarna. Ngamiti kasar ket saan nga agpatingga ti seremonya laeng saan kadi? Nunalpas ti seremonya ket nagawid dagiti bisitan ditoy pay laeng nga mangrugi iti kasar. Kasatno nga itan. Kaduanda kami manen kas kitaan tayo ken ragsakon tayo iti may papanti kasar ken dagiti naimbag nga pamagbaga para kadagiti kabarbaro nga agasawa. Siak ti gayem yo ni Marie Chris Ken ni Jeanette Halig. Ditoy Ranyag Tinamnama. Labis ako nag-aalala kapag di ka nakikita. Hinahanap ang iyong ngiti, ngiti ng iyong labi, kislap ng iyong mga mata. Damdamin ko'y nag-iiba, ganun kita pinapangarap tuwi na. Iti Ranyag Tinamnama ket iyag kada kayo iti TWR Philippines. No kayat yung nga makipaset wenno agkasapulan kayo iti pamagbaga, mabalin kayo nga ag-text iti daytoy nga numero 0929-894-8022. Dayta ket 0929-894-8022. Tayo sa
dambana. Nang ika'y tumawag na, o anong laking tuwa, at nang iyong sabihin pa, pwede bang madalaw ka? Kung alam mo lang naman, kay tagal na naghihintay, ang puso ko sa'yo'y nagmamahal. Nais kong iwasan ka, ngunit di ko magawa, pagkat ika'y kasama na sa aking mga pangarap, na ika'y aking makakasama. Oh, oh, haharap tayo sa dambana. Nais kong iwasan ka, ngunit di ko magawa, pagkat ika'y kasama na sa aking mga pangarap, na ika'y aking makakasama. Oh, oh, haharap tayo sa dambana. Nais kong iwasan ka, ngunit di ko magawa, pagkat ika'y kasama na sa aking mga pangarap, na ika'y aking makakasama. Oh, oh, haharap tayo sa dambana. Nais kong iwasan ka, ngunit di ko magawa, pagkat ika'y kasama na sa aking mga pangarap, na ika'y aking makakasama. Iti panakiasawa ket saan nga kaskas di nga panakirelasyon. Dayti ket seryoso nga banag. Maysa dayti nga sapatay ti maysa nga lalaki ken babae nga ginayat da agingga na tungpalbiag. E di pinarsuan ni Apo ti kasar, naragsakan iso na ditoy. Iso nga kayat nga kastamot kumakadagiti anak na, datayo dayta. Kat gapu tawan ti perpekto, daytoy ti mang panamnama kadatayo nga awan mo ti perpekto nga panakiasawa. Masapol iti panag-adjust iti maysa ken maysa tapno madanda tinananay nga panag-inawatan iti maysa ken maysa. Denggan tayo ni Oni kas ibingay na dagiti sumagmamano nga kapanunutan may papan iti panag-asawa. Iti kabarbarok nga agbalin nga maysa nga asawa, adayo kami iti pagtaangan iti kakabagyan mi. Adayo kanyak iti tatang ko ken dagiti amin nga kakabsat ko sa anak met unay nga naasidag iti katugangak. Ken awan pa iti kapadasak kas maysa nga asawa. Kas kaaduan kadatayo, kas maysa nga agtutubo, ti pagarup ko amok aminan iti may papan iti panagasawa. Nakita kiti relasyon tinaganak ko ken gagayem ko nga mabalin nga pagtuladak. Adon iti nabasak nga libro may papanditoy. Ngem, daksan gasat ta, nagbiddutak. Nakita kadagos dagiti banag asaan ko matarusan may papan iti asawak. Nukas pangarigan saan nyo pa'y nga nadlaw, iti lalaki kat na idumduma kadagiti babae kat saan nga iti pisikal iti kayat nga sawan ditoy. Iti emosyonal nga panagkasapulan dagiti lalaki, ken emosyonal nga panagkasapulan dagiti babae, kat kasla init ken bulan ti nagtumaan da. Ngem uray kasta, maibagak nga nag-imbag ni Apo kanyak tanangted isuna iti maysa nga nataengan a babae nga nangisuro kanyak. Kasla mablabas dagiti aldaw, iti panagdinaming agasawa,
Basi-basit nga matartarusak dagiti nagdumaan mi nga agasawa ket naawat ko nga daytoy nga kapadasan nga panagadal ket saan nga agpat naglaeng no di ket tunggal aldaw nga aglabas. Isu nga iti umuna nga pamagbaga kadagiti kabarbaro nga agasawa ket daytoy. Mangbirok kayo iti maysa nga nataengan nga babae nga irisrespeto yo ken ti pamilya na ket ti kayat mo nga pagbalinan iti pamilya nga kayat mo nga buklan. Dawatam iti panangidalan na. Iti may kadwa nga may bagak ket daytoy. Ipaayo iti relasyon yung agasawa ken ni Apo Dios baban iti inaldaw nga panagkararag. Saan mo nga dawdawatan kan Apo nga baliwan na iti asawam. Dawatam ken ni Apo nga baliwan na ka ken tulungan na ka nga tarusan iti asawam nga lalaki. Dagitoy nga dua nga banag iti mangtulong ken katapno malabasam iti daytoy nga tukad iti biag iti baro nga agasawa. Tatakitaan tayo dagiti nagdumaan iti baet iti agasawa nga inak na sao itatay. Dagitoy iti listaan iti kang runaan nga emosyonal nga panagkasapulan dagiti lalaki. Umuna ket iti sex. May kadwa, makadwa ka dagiti libangan na. May katlo, makaiayo nga asawa. May kapat, katulungan iti pagtaengan ken may kalama, panangidayaw. Daytoy met para iti kababaihan. Umuna, panagayat. May kadwa, katungtong. May katlo, kinapudno kan silulukat. May kapat, financial nga suporta kan ti may kalima, family commitment. San ko amo no nadlaw yo, ngam no makita yo, awan uray may sala nga nagpada iti daytadwa nga listaan. Saan kadi? Kasanungay nga rod nga, agbaligi nga mangbukal iti maysa nga nasaya at nga panagasawa iti dua nga tao nga nagduma. Masapol iti trabaho kan adu nga kararag. Maysa-maysaan tayo dagitoy nga nagdudumaan. Iti umuna nga listaan iti lalaki ket ti sex, ket dagiti babae met ket ayat. Dagitoy kadi nga dua ket agduma, awan dua-dua. Pinarswa ti Diyos dagiti lalaki nga napigsa iti pagkasapulan na iti sex, ket dayta ket naimbag. Kas maysa nga babae, masapol nga awaten tayo daytoy ken nasken nga nakasagana tayo. Kasla kada tayo nga babae nga kastalauna iti panagkasapulan tayo iti ayat. Mapnag tayon iti igem, ungo, ken rakep. Saan tayo nga kanayon nga kayat iti sex tapno marikna tayo iti ayat. Saan daytoy nga nalaka nga saritaan kadagiti asawa tayo nga lalaki ngem masapol nga padasan tayo. Ken iti daytamot lang nga kanito, masapol met nga maited tayo iti sexual nga panagkasapulan dagiti asawa tayo. Iti komunikasyon iti baet ti agasawa ket nagpatag-unay. Ti may kadwa nga lisan iti lalaki ket ti makadwa kadagiti libangan da ken para kadagiti babae met ket ti makatungtong. Iti lalaki kayat naaramidan dagiti banbanag nga kadwa iti asawa na nga babae ngem ti babae ti kayat na ket agtugaw da ket agtungtong da. Iti panagkunayo nalaka kadi daytoy. Iti pagyamyamanak iti asawa ket saan na nga nasursuro iti aganop. Sa anak nga mabutang iti paltog ngem madik-am mo no kayak iti pumaltog iti ayop ket no kas pangarigan addaak iti kabakiran. Nakatugaw ket agururay iti asawa nga agbirbirok iti matiliw na nga ayop. Kas aglabas iti aldawyo nga agasawa sa pulem dagiti banbanag nga mabalin nga aramiden nyo nga agasawa nga agkadwa. Ngem no iti asawa yo ket saan nga managsao wenno managistorya sikan iti ag-adjust. Iti asawa ket saan nga nasao ket nasursurok iti agulimag iti agmalam. Ngem nasursuro na iti dumungag kanyak sagpaminsan ket naamuak nga iti panagulimag ket saan nga nadakes ken sumungbat isuna no adda masapol nga sungbatan ken napateg nga ibagana. Ti may katlo nga makita tayo iti listaan dagiti lalaki ket ti makaay-ayo nga asawa ket kadagiti babae met ket kinapudno. Tata, awan iti anyaman nga koneksyon na dagitoy nga duangem dagitoy ket nagpapateg. Mamatiak nga saan nga masapol iti lalaki iti asawa nga fashion model wenno movie star kas kini Angel Locsin wenno Marian Rivera. Ngem kayat na nga maidayaw iti asawa na. Anya iti kayat na nga sauwan daytoy kada tayo nga babae. Kayat na nga sauwan kakabsat ay wahanan tayo dagiti bagi tayo. Pagtalinaedan tayo nga nadalos ken naornos iti langa tayo. Agkawas iti nadalos ken nalimpyo. No sikakat man nagikabel iti makeup iti balasang ka, itultuloy mula ang dagitoy. Saan mo nga baybayan iti bagim? Iti basit nga aramid manipod ken kakat mangted iti ragsak iti asawam, ken mangted met tinapintas nga panagrik na ken ka.
Inton sumaruno alawas itultuloy tayo iti may papan iti kinapudno nga birbirukan dagiti babae, ken kastamet dagiti nabatbati pay nga listahan iti nagdumaan iti baet ti agasawa nga babae ken lalaki. Aging gana inton sumaruno alawas siak ti gayamyo ni Oni Domen na imbag nga aldaw kada kayo amin. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand and have no fear. 'Cause I will be here. I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen and I will be here when the laughter turns to crying, through the winning, losing and trying, we'll be together. 'Cause I will be here. Tomorrow morning if you wake up and the future is unclear, I will be here. As sure as seasons are made for change, our lifetimes are made for years. So I will be here. I will be here. You can cry on my shoulder when the mirror tells us we're older. I will hold you and I will be here to watch you grow in beauty and tell you all the things you are to me. I will be here. I will be true to the promise I have made to you and to the one who gave you to me. I will be here. And just as sure as seasons are made for change, our lifetimes are made for years. So I will be here, we'll be together. I will be Ijay Biblia ada ti basit nga libro nga agnagan Titos. No mapantayo ti may kadua nga kapitulo, makita tayo ti sumagmamano nga panangidalan. Ti kinapudno na dagitoy ketbilin para kadagiti agtutubo nga babae nga gadalda kadagiti mas natataengan kadakwada. Dagiti natataengan nga babae ket napuan iti kapanunutan nga napuan iti kinasirib. Saan kadi? Adu iti kapadasan da iti biag. Ket kas maysa nga ububing kay kayat ko nga makadadal kadakwada.
Ket ita denggen tayo ni Nida kasi bingay na dagiti kapanunutan nga nagtaot ti sao ti Apo. Ngem sakbay day tagagayem na dati kapanunutan wenno ada iti saludsudyo ti biag. Ada kami ditoy nga sumungbat kada kayo. Ag-text wenno umawag kayo lang kada kami ijay numeros 0929-894-8022. Agyamanak Mari Chris, kat itatangal daw, kayat kumot nga saritaan kada kayo iti maipapan iti napipintas nga saksaka. Di matdagiti saka kat saan nga kankanayon nga makunaan napipintas da. Nakakita kayo kadin iti tao nga ipaspasin dayaw na dagiti saka na kadagiti tattao? Kadawyan nga dagiti saka kat naalas, naangot ken narugit. Nalabit salsaludsudan nyo, apay nga tata inikan na tayo ti saka ni Apo Diyos. Imbes nga saka mabalinmet nga ikan na tayo iti payak, wano sa bali, kat saan laang nga iti saka. Ti makunak kat inikan na tayo iti saka tapno makapantayo iti na dumaduma nga paset iti lubong wano lugar. Kayat ko nga panunutan nga iti saka iti mangiturturong kada tayo, kadag iti lugar nga kayat tayo nga papanan, ken makita dagiti ay ayatan tayo iti biyag. Itatta, anya nga iti koneksyon iti saka iti maysa nga babae, adandanin nga agkasar. Anya kuma iti biyang iti saka iti panagasawa. Kayat ko nga basaan kada kayo iti kuna iti Biblia iti Roma, may kasangapulo a kapitulo, versikulo 10-5. Ket kasano iti panangikas kasabadan to, no saan danto ang maibaon, kas addaan na isurat, nagsayaat ket din dagiti saksaka dagiti mangyag kadagiti naragsak adamdamag dagiti naimbag a banbanag. Uray anyaman iti langag ken itsura iti saka iti maysa nga babae, napipintas da dagitoy gapu iti naimbag nga damag nga adda ken ka. Dayta ti bagbaga iti Roma 10:15 saan kadi. Ngem kayat ko nga kitaan nyo iti sakayo no addaan iti sabali nga kaipapanan na. Kas serkenyo iti daytoy nga maysa nga paset iti biyagyo, iti panagasawa. Iti sakayo kat addaan iti dakkel nga paset iti panagbalegi, wenno panakapirdi iti relasyon nga agasawa. Kas makita tayo iti panagasawa, dua nga tao iti naggiddan nga nagdesisyon nga magna iti biyag. Iti panagdalyasat nga adda kadwa na iti biyag kat maysa nga napintas nga banag. Iti panagasawa kat ni Apo Diyos iti akin kapanunutan. Kuna iti Apo, saan nga nasayaat nga agmaymaysa iti lalaki. Yaramidak iti may tutup akadwa ken katulungan na. Ket napasamak nga rod, ket manipod iti dayta nga kanito iti panagasawa ket nagbalinan apaset iti plano iti Diyos iti sangkatauhan. Iti panagasawa ket wagas ti Diyos tapno agtultuloy iti puli iti tao. Inton magnaka iti altar ken agtakder ka iti sangwanan ni Apo. Iti daytamat lang nga kanito si ken ti asawam ket bimaddaken iti nasantuan nga matrimonya iti kasar. Ti Diyos mismo iti nang bendisyon kada kayo. Nalabit si iti kapintasan nga babae iti suot-suot mo nga trahe di boda. Ken iti kastalaunay nga isem nga adda iti bibig mo. Nga mamum ka din nga maysakan nga nobya iti nabayagan nga panawon. San nga iti nobya nga nakasuot iti trahe di boda iti kayat ko asawan. Nga manipod iti aldaw nga inawat mo ni Apo Jesus iti pusom, ken inpaay mo iti biyag mo ken kuana, nagbalin kan nga paset iti nobya ni Kristo iti iglesia. Ken nagbalin kan nga nananay ken kuana. Dayta tin tayo mabasa iti Kolosas may 2 kapitulo, versikulo 10 nga kunana. Ket ti kaaddayo ken kuana naaramid kayo anan-anay. Gayem di muliplipatan dayta. Sikan ket nagbalin nga nananay ken ni Kristo Jesus. Iti asawam ket umay nga magipagna ken ka, ngem nakarkaro pay ngem ti asawam. Di mo kumaliplipatan iti makipagna nga inaldaw ken ni Apo Jesus. Ti asawam ket saan nga naanay nga makaanay ken ka, ngem ni Jesus. Ni Jesus iti kasapulan ti biyag mo iti inaldaw. Ni Jesus iti makabael nga mangipay kadagiti kasapulam,
No agsakit ka, no agkurang ka iti pinansyal. Wenno waya-waya ken dadumapay. Itatta sublianan tayo dagiti saksaka. Kunati Roma may kasangapulo a kapitulo nga nagsayat ket din dagiti saksaka dagiti mangyag kadagiti naragsak adamdamag dagiti naimbag a banbanag. Saksaka nga may waragawag iti sasao iti Apo. Gayam dagiti saksakam kumaket agbalin nga nakapinpintas ket ipaay mo iti bagim iti panangikasaba iti ebanghelyo iti kapya iti nadikket nga panakirelasyon iti asawam iti uneg iti pagtaengan ken pamilyayo. Kas makitam iti ayat ken talna ket agkadua. Iti ayat ket naindaklan nga sagot daytoy ket maipapan iti panangaywan ken panagkadua kinaanos ken panakataros. Daytoy ket panangibingay iti amin yu iti maysa ken maysa. Iti amin nga panagsagaba ken ragsak. Ken iti amin nga arapaap sakit ken panakaupay yu iti biyag. Sapay kumata saan nyo nga palubusan nga iyadayo na kayo iti sakayo iti daytoy nga talna. May sapay nga bersikulo iti Filipos may 4 a kapitulo. Iti bersikulo 7 iti nagkuna nga ket ti talna iti Dios daigan na iti amin apan nakaawat. Aywanan nanto dagiti puspuso yo ken dagiti panunot yo ken ni Kristo Jesus. Kasalagkapkapan tayo iti talna ni Apo, iti pusom, iti emosyon mo, ket masalakniban, ken maiwanan. No agtalag ka ken ni Apo Diyos ken aklunam iti talnana, nang nangruna iti talna iti Apo iti panakipagasawam. Mapanagnagam nga saan naka nga paayan. Isu nga saan mo nga bayan nga iyadayo na ka iti sakam, iti daytoy nga talna iti Apo. Sa hirap man o suliraning, di mo na kaya pang kayanin at mga pasakit ng mundo. Kanyang kamay ang iyong tanganan, hindi kanya pababayaan, hahawakan niya ang buhay mo sa Panginoon.
relasyon ti agasawa ket masapol iti awanan patenggana nga panagtarigagay. Panagtarigagay nga mapasayaat ken mapatibker iti panagayatda. No iti problemam ket kinaawan iti interes mo iti asawam, at dapay tinamnama. Lagi pam iti gapo no apay nga nagpakasar kayo nga dua, ken sublianam dagiti napipintas nga napasamak iti biagyo. Misa nga palagip manipod iti gagayem yo ditoy, ranyag tinamnama. Di magbabago, magpakailan pa man. Anyay, Marie Chris, adun iti naadal mon? Medyo bitin. Kat syempre, ang mumuta, nagsagsaganan. Ngay, malag di kayat mo nga saon, Marie Chris. Ngam di ka malmalday ta adupay ti maawat mo nga pamagbaga inton sumaro no alawas. Kaya namukmot gagayem nang nangruna kada kayo nga agplan-plano nga agasawak. Padaanan ta kami inton sumaro no alawas, itultuloy tayo nga pagadalan dayti nga maysa nga nagpatag nga panakirelasyon iti maysa nga babae iti panagasawa. Ngam itaawan ti maaramidan mi no dikot at pakadan ta naibos ito oras nga naituding kadatayon. Ay, Marie Chris, sapay kumata, may kantayo iti at adupay nga gundawa yan niya. When nga rod, day tamo ti reaction dagiti listeners tayo ngam oray kasta damat ti text nga mabaling nga wagas tapno makapagkakadwa tayo tinaldaw. Isu nga orayon may ti text yo when no call yo, ket siyak ti gayem yo nga ni Janet Halig. Kan Marie Chris Minor ditoy, ranyag tinamnama. Bye-bye! God before us, God beside, God within us abide, God in heaven and in this place, Father, we commit to you this day. God in pleasure, God in pain, God will ever remain. God in gladness and God in strife, Father, we commit to you our lives, for we know that you are faithful through the Iti ranyag tinamnama ket iyag kada kayo iti TWR Philippines. No kayat yung nga makipaset wenno agkasapulan kayo iti pamagbaga, mabalin kayo nga agtext iti daytoy nga numero 0929-894-8022. Daytaket 0929-894-8022. Para iti live stream, itype iti www.livestream.com/TWR Philippines. Mabalin kayo met nga ag-email iti twrphilippines@twr.org. Mabalin kayo met nga agsurat iti P.O. Box 332-2600 Baguio City. Konsurutan da kami ijay www.twitter.com/TWR Philippines. Agyaman kami iti panagtultuloy yung nga panagdangag. Ken panang suporta yo iti daytoy nga programa. God in pleasure, God in pain, God will ever remain. God in gladness and God in strife, Father, we commit to you our lives, for we know that you are faithful through the
Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Isang magandang Sabado po ng umaga sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon at nagising tayong muli sa isang umagang puno ng pag-asa. At dalangin ko na sa umagang ito ay kayo ay nasa malusog na pangangatawan at pag-iisip. Buwan po ng puso, no? Kumusta po tayong lahat? Sana po ay talagang mapuso ang ating isip. Okay? Welcome po sa 1143 DZMR para sa programang Usapang Pangkalusugan. Muli ako po si Dr. Jennifer Gatiwan C., your program host, at samahan niyo po ako sa loob ng kalahating oras upang pag-usapan natin ng isa na namang napapanahong issue. Nasabi ko po kanina, buwan ng mga puso, pero hindi po tungkol sa puso ang ating pag-uusapan. Dahil month of February is also what you call the Dental Health Month. So, ang pag-uusapan po natin ngayong araw na to is about dental health. So, I hope you sit back and relax, no? Dahil the Philippine Dental Health Month, no, nasabi natin kanina, is being observed every month of February. This annual observance po ay ginaganap hindi lang po dito sa ating bansa kundi even in America. But here in our country, this is started in 1951, so this is 70 years na, as National Dental Health Week. But in February po of 2004, it was expanded into a month-long celebration pursuant to the Presidential Proclamation number 559 na signed by then President Gloria Macapagal Arroyo, led by the Philippine Dental Association. The observance aims to strengthen public awareness on the importance of good oral health. And it encourages dentists, students, relevant government agencies, professional organizations to reach out to more people with no access to dental services, especially po sa mga taong nandun sa malayong baryo. Ayan, naalala kong isang sumikat na Korean novela last year na kung saan ang ating lead character ay isa pong dentist, no? Siya po yung kaisa-isang dentist dun sa lugar na yun sa Korea, which is already a progressive country. Paano pa po kaya dito sa ating bansa? Ano nga po? So during this month also is also National Children's Oral Health Month. So children are also encouraged to learn about dental hygiene and keep on top of their own oral health. Bakit nga pa napaka-importante po ng ating oral health, ng ating kalusugan, ng ating bibig, no? Looking after our dental hygiene is very important, no? When it comes to keeping our mouth, our teeth, and our gums healthy and clean. So making sure we clean our teeth twice a day and getting regular dentist appointments means we can keep our teeth free from harmful bacteria and plaque, which can lead to painful cavities and of course, gum disease o yung tinatawag nating gingivitis. Now, let's talk po on what is the current state of the oral health of the Filipino people. Ito pong ating isi-share na isang statistics po is actually a very old statistics from the Department of Health na aking na-share na rin po yata previous years, no? But again, I would like to reiterate, oral disease continues to be a serious public health problem
here in our country. The prevalence of dental caries on permanent teeth has generally remained above 90% throughout the years. So kaya po siguro hindi na nila binago dahil wala pong pagbabago. And about 92.4% of Filipinos have tooth decay or dental caries or may bukbok or sirang ngipin, and 78% have gum diseases or tinatawag nating periodontal diseases or yung mga gingivitis. In my practice po as a pediatrician, madami po yan, no, sa aming clinic na dumadating na mga bata as young as 2, 3 years old. Yun. So, kaya po tayo talagang pinupush natin itong oral health month sa ating bansa. Okay, so how can we keep our mouth, teeth, and gums healthy? Gusto natin syempre healthy body, hindi lang puso or mata, no? Because our mouth is also the window to our body, okay? Our mouths, our teeth, and our gums are very important to us because we use them every single day, no? Sa ating pagkain, pag-inom. Therefore, it is really important to keep on top of our dental hygiene habits to keep them clean and healthy. Ayan. So here are some tips for looking after our dental health. Ayan. Sa mga nanonood po sa Facebook, ayan, you can see these PowerPoints. Okay? So very simple. Actually, tinuturo sa eskwelahan pero kumisan nakakalimutan. Okay? Brush twice a day for 2 minutes. Making sure you keep your teeth clean starts with good brushing habits. And it is recommended that you brush your teeth twice a day, once in the morning and once in the evening for 2 minutes each time. Okay? So, wag po tayo nagmamadali. Start flossing your teeth. Yun, floss. Yung parang sinulid na nilalagay sa pagitan ng bawat ngipin. Mamaya po, no, bibigyan natin ng detalye itong brushing and flossing pareho. Once your teeth are close enough together, no, ibig sabihin you are already an adult, permanent teeth na yan, so magkakadikit na talaga yan, you can now start flossing your teeth. This helps to get rid of any plaque or bacteria that may be harder to reach when you brush your teeth. Ayan, kaya kailangan natin mag-floss. And snack healthy and avoid acids. Ayan, kasi speaking of acids, syempre tutunawin niyang iyong ipin. Sugary foods and drinks, ayan, can be really bad for children's teeth. Ayan, puro candy pa, puro chocolate pa ang kanilang paborito. Kaya doon na nag-uumpisa ang problema. So, no? Switching to a healthier snacks containing less sugar can give your teeth a real boost. Ayan. So, less sugar po dapat ang minemerienda. And it also helps to limit foods and drinks that are highly acidic tulad po ng mga juices, mga Tetra Paks, okay? Yung mga instant mga food na yan. So, yan yung mga acidic talaga. This can wear down your tooth enamel, yung coating ng iyong ngipin, no? But you should not cut this out of your diet completely. Ibig sabihin, you can still eat them in moderation. And of course, stay hydrated. Ayan, inom ng madaming water. Avoid sugary drinks. Ayan. At more tayo sa tubig, plain water. Drinking water can wash away any leftover sugar or food particles na nakadikit po sa ating ngipin nung tayo ay kumain. Helping them to keep clean and healthy. Helping your teeth stay clean and healthy. Kaya iwas po sa soft drinks or sa mga juices. Ayan. So, eto. We will give you tips on how to brush your teeth correctly in 6 easy steps. Ayan. So, yun po, bibigyan natin ng detalye. Actually, parang very common. We do it twice a day.
We do it every day. Bakit kailangan pa nating bigyan ng detailed? Actually ngayon, mamaya po, malalaman natin yung mga maling practice sa ating pag-brush ng ngipin na dapat nating i-correct habang maaga. Okay? So you probably know that you should get a cleaning aside from brushing your teeth. No? You should visit your dentist twice a year, every 6 months. Bakit nga po ba? Because most people simply do not know how to brush their teeth correctly. Ayan, at hindi po nababrush ng maayos. So, syempre, may naiipon po talagang plaque at ng ating mga dentist ang siyang maglilinis. Kung kaya nating ipa-car wash ang ating mga sasakyan regularly, syempre naman, ang ngipin naman natin twice a year lang. Bigyan naman natin ng panahon. Okay? So, bad news kasi kapag hindi natanggal yan, no? Okay? It is best to keep your mouth clean from food particles and the bacteria that digest them, no? Yung bacteria mismong kakain dyan sa iyong ngipin. So, here are 6 easy steps to brushing your teeth the right way. So, step 1, get the right tools. Ano po ba ang tools? Of course, toothpaste, toothbrush, and floss that work for your teeth. Ayan. It means picking dental tools that will not irritate your gums. Huwag yung mga sobrang hard bristles, okay? Kasi magkukos po ito ng tinatawag nating gingivitis. Ayan. So, consult your dentist, no? If necessary, lalo na sa mga bata, kung ano yung preferred toothbrush na appropriate for their age. Step 2, how are you supposed to brush? Is it side to side, up and down? Okay, the ideal daw po is you should brush in circles. Okay, the most common mistake most people make is when they brush their teeth, they brush it back and forth, paharap, no? Okay, so dapat daw circular. Because when you brush in a circular motion, you are better able to clean your gums. And also, by brushing in circles, no, you maintain also your toothbrush in a 45-degree angle into the gums. Mas pumapasok daw po yung bristles. Mamaya po, may papakita tayong video on how to get there. Okay? Step 3, clean inner surfaces. Once the previous steps are done, yung mga teeth, also you would want to move on the hard to reach, no? Ito po yung the gaps in between your teeth, behind your rear teeth, dun sa may molars, no? Sa dulo. Okay? So, dito, sa part na yun, we use a soft back and forth movements to avoid irritating our gums. Kasi mahirap na nga doon sa dulo ng circular, more of back and forth na. Step 4, clean your tongue also because your tongue is also part of your mouth. Okay? Make sure that you have gotten rid of all the bacteria in your mouth by cleaning your tongue also with your toothbrush. Step 5, mumog, rinse. Once you have cleaned your tongue and teeth, get rid of the lather, yung bula, that you've worked up in your mouth by using water or mouthwash. Ayun. So, syempre, i-rinse mo. And then, repeat. Okay? Nasabi natin po kanina, no? 2 minutes ang paglinis ng ating ngipin. If it's less than 2 minutes, merong kang mali. Okay? No? Yung sinabi, I will be sharing to you a YouTube video by a very young dentist, si Dr. Arky De Leon. He called himself the dental architect. Ayan, panoorin po natin itong kanyang short video on how to brush properly. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po ulit si Doc Arky De Leon, a dental architect. At ang pag-usapan natin ngayon ay ang tamang pag-toothbrush. Ang tamang pagsisipilyo, syempre, kailangan nyo po ng toothbrush at ng ngipin. Hindi kayo pwede mag-toothbrush nang walang ngipin. Ang pinakamaling paraan ng pag-toothbrush, yung sideways. Yan po ang pinakamasama. Huwag nyo pong gagawin ang ganitong pagtutoothbrush. Ang ngipin ay ginawa ng Diyos naturally para sa up and down na pagmuya. Kasi bawat kagat nyo, up and down ang pagkain sa kanya. So sanay siya sa up and down motion. Ang ganitong paggalaw ay hindi to natural.
sisirain nyo po ang ngipin ninyo. Sisirain din po niya ang gilagid nyo. Kaya madalas, pag umangat ang gilagid, tulad ng picture na po ito, na sobrahan sa toothbrush, umangat galing gilagid, pati humukay din po siya sa ugat ng ngipin. Kaya mangilo na po paminsan ng mga ganitong sitwasyon ng ngipin. At nagmumukhang mahaba ang ngipin. At ito po, papakita ko po sa video, na pag sideways po, kita nyo po nangyayari, hindi rin po nalilinis lahat ng parte ng ngipin. So, hindi na siya malinis, nakakasama pa siya. So, iwasan po natin ito. Maraming technique ng pagtutoothbrush. Merong pabilog, may pataas baba, at meron namang maliliit na ikot. Unahin natin yung up and down motion. Na pagdating natin sa harapan, ganyan din po. Pag nagtutoothbrush po tayo, ipapantay natin yung ngipin sa taas at saka ngipin sa baba. Yan. Para pag nag-toothbrush kayo, malilinis po lahat ng parte ng ngipin. Okay? Ganon din po sa gilid. Iganon nyo, side nyo po yung ngipin para ma-toothbrush po lahat. Pagdating sa kabila, pag ganon naman, then toothbrush din nyo po. Up and down motion. Ito ang vertical technique. Medyo madali ito sa bata, pero hindi ito yung the best na nakakalinis. Okay, pag nakikita nyo sa up and down motion, hindi rin masyadong nalilinis yung in-between. Meron naman is tawag natin na circular motion. Hindi ibig sabihin ng circular, ganyan kalaki. Ang circular natin is pabilog-bilog. Medyo lumalagpas lang po sa ngipin ng kaunti. Pag circular motion, kita nyo po to, mas pumapasok yung bristles sa loob. Madali rin po ito para sa bata at matanda. Yan. Circular lang sa lahat ng parte ng ngipin. Pagdating naman sa modified bust, ang gagawin nyo po is unang-una is 45 degree angle. 45 degree, okay, nakatusok, ganyan. Pag naka-angulate po kasi, nakikita pong mas pumapasok yung bristles sa maloob ng mga ngipin. Tapos, iba-vibratory nyo lang po, shake nyo pong, hindi po yung ganon, hindi malaking bilog, parang binavibrate nyo lang po para masingit-singit. Tapos, pipitikin nyo po pataas. As you can see, dahil sa angulation ng toothbrush, mas pumapasok siya sa loob. Yan. Ang problema po nito is medyo mahirap lang siya para sa ibang tao. Kasi mahirap siyang anggulahan, tapos pipitikin gano'n. And medyo mas matagal siya. Kasi hiwalay yung baba at hiwalay yung taas. Di tulad ng mga technique natin na nauna, sabay yung taas tsaka baba. Ito magkahiwalay. So medyo mas matagal po siya. Siya ang pinaka malinis na paraan ng pagtutoothbrush. Kailangan po natin laging labas, tuktok at loob. Madalas, ang paboritong toothbrushin lang is yung labas. Ito, dito na madalas nagkakasira ang ngipin. So, as much as possible, tutoothbrushin natin yan back and forth. So, pag ganyan po. So, lipat dito, back and forth. So, yan. Ganon din po sa baba. Okay. Tapos, lipat din po. Pagdating sa loob, ganon din po. Shake, ganon. Pagdating sa harapan, as much as possible, angulate po nyo na nakaganon. Madalas po ang nagtutoothbrush pa ganito. Hindi po nila natutoothbrush yung ilalim ng ngipin, kaya ang tendency, dumadami yung dumi sa ngipin. Madalas po, nagtutoothbrush tayo, patagilid na ganito. Tumatama po yung toothbrush dito, so hindi napapalalim ng maayos, at the same time, hindi rin po nalilinis ng ganito yan. So pag tinutoothbrush po natin to, laging patayo po. Ganon din po sa taas. So, patarik. Pagdating sa harapan, pag ganyan po. I-angulate po siya ng ganito. Ganon din po, vibratory po. Maliliit na bilog lang po. Mas sumisingit po siya. Okay, so ganon din po dito. Yan. So, medyo nakaangat po siyang ganyan. So, hindi naman po kailangan ganon katagal. Hindi rin po kailangan madiin. Kung 2 beses ka naman nagtutoothbrush sa isang araw, malambot pa lang siya, onting ganun mo lang sa kanya, matatanggal na siya. Hindi kailangan madiin ang toothbrush, hindi rin kailangan matigas ang toothbrush mo. Ang importante is magalaw lahat ng parte ng ngipin. Wala sa dami, wala sa diin, wala sa tigas, nasa kung tinatamaan mo ba lahat ng parte ng ngipin. At mas maganda po, may sistema ang pagtutoothbrush. Laging right to left, tuktok, right to left, baba, right to left, then likod naman, right to left,
and baba naman right to left. Para sa loob naman, para hindi po natin nakakalimutan ang mga parte. Pag palipat-lipat po tayo parate, ang tendency may makakalimutan tayong sides. Lagi po natin huwag kalimutan na linisin ang dila, ang brushin ang dila. Madalas po ang bad breath galing din po sa dila. Ako po si Dr. Arky. So yun po, no? The proper way of brushing teeth. Okay? Now, let's go to flossing this time. Flossing is also an important part of our oral hygiene habit. Okay? So it cleans and dislodges food stuck in between our teeth. Ayan. So yung mga hindi kinaya ng toothbrush, yun naman ang gagawin ng floss, no? Binabawasan nito din ang mga bakterya at plaque sa ating ngipin. Ang plaque po, yun po yung sticky film na namumuo sa ating ngipin, no, sa dami ng ating kinain. So yun po ay naiipon at yun po ang nagiging dahilan ng mga bukbok or sirang ngipin or even gum diseases. Okay? So alam natin, although many people brush their teeth every day at maraming hindi nga din tama ang pagbrush, ngayon pang sa floss, not everyone floss their teeth regularly as they brush. Meron pong ginawang polling ang Amerika, no? Sa kanilang poll, about 4 in 10 Americans floss their teeth at least once a day.